Anis an lína tá Bríd ní canóla príomhfheidhnmeach á libh na Gaeilge a Bríd fáilte dún chlár? Go mí maigad Darren. Tá is gom ghfuil ahantas mai an eagraíocht gá libh na Gaeilge I más glúiseach na Gaeilge go na siúnta a Bríd agus tá cúpla agla a Raidió déanta gom thar na blianta le do códlachaí Geraldine Hines. Connemara a Bríd áfach gur bheith seo inniu an céadúir dom le roinnt waith blianta nuas agla Raidió dhéanamh libh. De bharr seo an féidir mabhracán a thabhairt dún faoi céhíad gá libh na Gaeilge agus bhí conas atá ag Gaillimh go generálta ón am in bunaíoch sibh? Cinse gur maigad. Well, bunaíoch Gaillimh na Gaeilge an 1987 agus bunaíoch muid maiall nó deabhar taide a dionú ar loch na Gaeilge rinne alscan na Gaillimhe siar an 1987. Agus furas amach sa taide sin tuarascáil Íchnéide gur brevú 70 milliún punt ag an am sin an Gaeilge do Gaillimh agus bhí 30 milliún punt de sin a teachtasteach go dtí chathair na Gaillimhe. Agus maiall go bíad an loch gnó a bhí baint buntáiste as an chatachas sin. Hocrúd an bhirt go dhéanana deagráis an Dr. Pedro Florida a bhí gabais le cógáil náisiúnta na Gaeilge gnám agus pádraig ó Beagdíoch nach marin chamach go dhéanana deagráis bhí sé na gobar rin na Gaeltachta agus is iad san beidir a thosaí é seo a thosaí an achtas seo ag géirí ar an taide dhéanana agus Jimisid nó bhín taide dionanta Jimisid go dtí an cumantrachttála mar dúpma an scá eagraíocht gnó a bhí freastal ar an loch gnó agus dír siad arthú ceta sibh chuna dhéanana chun an chatachas sin aitheantas a thabhairt dó. Agus thaca siad suas coiste na Gaeilge ins an cumantrachttála agus bhí seos a bhthógataí ball bunathe agus rúnaí cuideachta Gaillimh na Gaeilge nach marin. Bhí sé mar chathairlach ar an gcoiste sin agus tháinig siad na níos le moltaí agus bailí le dul a bhaim ar an loch gnó agus bhí in sa tuarascáil Íchnéide chamá bhí moltaí chamá leis an bhigúr bhí moltaí tucha le bailí le dul a bhaim ar an loch gnó agus thuca siad ar tríomhhealach an chóiríocht an stáisiúnacht agus cumarsáid féil le customary. Agus rinneú úsáú ar an taide sin na ríist ar an 2009 agus furas amach gur bhú os cin 106 milliún an Gaeilge níos do Gaillimh agus bhí thart 56 milliún de sin teach go chathair na Gaillimhe. So sin am go bunasú go hí thosaí Gaillimh na Gaeilge agus tá muid fós a gal rá ag géirí an Gaeilge a bheith lánach sa chathair go mbeidh sí le feiceáil a chóirí go mbeidh sí le feiceáil ar stáisiúnacht agus inis leis an plantanga le cúnaidé bé muid a ddíriú ar gcuid iarrachtaí níos mó ar an seirbhís an Gaeilge agus deis na cainte a chur a fáil do bhainte na Gaillimhe nó dómh siúd atá géirí na deis na sin. An frostí líonn sibh ar an gCathair amháin ná an déanann sé bhéin over timpeall an Chonghóile? Freastal muid ar an gCathair amháin maiall ghfuil achmhainní teoranta. É sin ráite mar hampla má tá muid lé le don sa chathair agus má tá siad ag feimniú las muic an chathair go hindúil sin an chóiríocht céanna suas an chaláid. Má hagan daoine thuganne dearmuid ó ar an mór nu ó bharna a cuairtú moltaí nó i géirí bíochláir a aistriú chuirmuid a go trebhí sí ar fáil dó. Má ní tú géirí éana chorógáras atá géirí an Gaeilge úsáid, má hiag leat chuir bithe. Ach ní héon muidí amach i tóiríocht iad. Tá neart, I suppose, ar bhealach le déile le chathair na Gaillimhe. Ok. Is ballum go bhíon anamnacha Gaeilge tugtar ar cheantar chónaithe sa chathair. Tá policy an le roinnt waith blianta nach bhfuil? Tá, so cruúa sin suas má chuidir ríis go nobar ba hangach sa chathair ach sa chás seo an 1992 heis muid gobar leis na thógáilte agus leis an chomhairle carach agus bhunamuid coistealagamnacha agus sé an sprioc sin ná go meach éon estáid nua tíochta amnithe an Gaeilge amháin
agus tá nobar sin na gail ó neart go neart. Cé nach bhfuil an airad sin tithe a thógáil fi láthair tá muid fós an agus tá muid a fós ag feimniú mar choiste. Éon áit dearmuid a bhfuil parc gnó nu má tá cantar agus tá tógáil ar siúlán agus tá se lunhí sa Gaeltacht, béis sé sin an Gaeil gomáin. Yeah, agus Capan sé go bhfuil tionchar an bolaí sin ó héh ceanta chonathe timppel an chundé ar fáil agus fiú timppel cúga connacht freisin na capan sé. Tá aontíon go hiiles go hamla, mar is minic a thugad tógáil a thugann ag rá ó táid a tógáil tíh muoich go chathair na Gaile bheith beidir baile lecharíocht nó an ormór nó well san Gaeltacht cos leis an spideal agus barna tá sé dúglas arthú go meitte an Gaeil gin sin agus bhín de gobar leis an cóla conté tá coiste legam nach a bunhín sin ach i rís bheith muid rá leis an tógáilí bhfuil ní gáid mar is a chathair amháin tá muidí feimnis agus bheith sian a rá linne Labhair túr anam dún ingailge mar go mailinné agus is ionintach an tionachar agus an éfacht a víns ag sin in sin arantanga agus nuair víns daoine nó tráchtarocht nó iriseoirí a trácht faoi áitin an Gaillimh go mín se de ráhfuil a bhóthir lechatáile nó a bhóthir siobháin na ceanna agus a bhóthir brindan dhéair agus tabanis in glean rua nó in rion luchra nó cibí áté. Tugann se le fis go bhfuil antanga in sin agus go bhfuil áte an difriúil agus uthúil. Mar sin tá gairí go má leis agus tá sé rís tá cumna gom go danig ban is teagan uair amháin agus ní an Gaeilge eici a bhí si ina cónaí in eistátíochta agus bhí sé na amnithe an Gaeilge agus bhí se a gceiste acu creis de chinine le le oscaid le hain de leanaí agus na páistí sa cheantar agus má dheall go rá an eistáit a héin amnithe an Gaeilge bhí si géirí anam Gaeilge le haid an anad don na páistí. So bhí sé sin go deas bhí tionachar mar sin se. Sin go má, tá sa gom bhfuil stádas ar le ar chathair na Gaillimh ó thaobh na Gaeilge de a bhríd ag brathnú ar an picture omláin. Conas atá Gaillimh a bheith ag cóir na Gaeilge chun cinn gCathair na Gaillimh a bhríd ar leat? Well, tá me níos dearbhí inis ná mar a bhí me dío ó híh corchan cin na Gaeilge. Tá mis sé plé le Gaillimh na Gaeilge le os cean scór blian sin fiche 8 blian agus tá rudaí níos éasca cinse. Tá go leor rudaí nua tá tarlaí sa chathair tá mu dearma áhfuil rís a gcónaí agus dearm seo go mu deannach le cheangan na Gaeltachtaí smúsa tír. Tá tionachar aige sin ar an gCathair, ní léon dabhad faoi sin, tá gailgóirí teachtasteach a chathair, fecinn tú iad, chluiseann tú iad. Tá CillChiaráin an seo, tá réidir na Gaeltacht an seo, tá rinn na Gaeltacht an seo, tá anál closáireach an láidir an seo, tá Connemara na Gaeilge gainn, tá fibín sa Taibhdhearc breannar. Mar sin tá go leor elementí den chinál sin ag cathú atmosfér an chláintiúil agus bríomhar don chathair. Tá olscan na Gaillimh a gin chumá a bhfuil feachtas láidir agus an dáhangachas a churchan king in san áit sin tá effic a Gaeilge acu mar agus tá stráis acu don Gaeilge. Mar sin tá go leor nódaí sin a tuairt mis na chúnaí leanúint rá agus tugann na daoine tá muidí i plé leis faoi deara é sin. Ar nóíonn sin tá eisgad a teachtasteach sa chathair ó híomh an pleanalteanga. Tá muidinis tá pleanteanga don chathair, tá cean barna cnocht na carach, tá cean san bhróchair agus tá cean san achré agus a ríist tá in eistú a dhéanú sa teanga. Ná níl mar rá nach bhfuil rudaí dúchláin an fós tá ach ag gnám ceanna bí muid gcónaí géirí ddíú an rudaí tá gobaid agus cunnealarin sa bhealach sin. Chuisí an stádas tá hangach go mór linní chumá. Mar nuair bheith daoine nua teachtasteach sa chathair leite de rá tá stádas in seo, tá stádas specials in seo, so caithmuid antas a chuirtó. Bhí lehéidí TK Maxx ní ra bant na Portugan dó, ach mar dheall go rán stádas seo sa chathair thuchra siad an Gaeilge úsáid. Agus tá níos mó cólachtaí a dhéanú sin níos mó na mar bhí seanna. Agus chamáile sin tá sé táhaach agus seán fá gur chin
an bord stúra Galibh le Gaeilge dul gan stádas seo, má go raibh siad a géirí an obair go léir bhí giuntas wascatí seo I chinsiú nach licfií sin le srá. Agus an sin go sprágate daoine ní smó Gaeilge úsáid nuair bhí siad a teachta seas a char, agus muid fíorhaoch an chomhairle carach agus go háirithe an chomhairle Frank Dathí, bhí sesin mar mhéire ar an gCathair ar an náam Cantor Lífa Gaeilge, agus bhain sesin agus cho leacaithe é sin a thomáint dún is tí sa chomhairle carach, agus sin hennig an tuachtar an síos Mícheál Higgin, agus bhain sesin fógairt ar an stádas. Agus go lá mór sin go Ghaillimh agus an Gaeilge, agus a rís han seo áid ar an gCathair agus an I glórach a rís ag rá go bhfuil an Gaeilge seo agus táid bros dúicheastíí. agus tá sé sin táhaach. Ok, sin go héntaach. Tháinig mé an tóir sé nuocht RTA agus CillChiaráin le déanaí a bhríd maidir leis an mór Sprioc atá a gcuibh do chathair na Gaillimhe. An féidir tuile sonraí a thuirt don faoi? Tá sé seo tíocht as plantanga chathair na Gaillimhe, Tá tucha sé bart lúte sa plán, agus ceagan na barta ceathar ná go meach go nniuach muid staidir féidirthe ar lár anad cultúra Gaeilge, agus tá muid tógan an chéan sin inis le sinna dhéanamh. Na míonanta smó a hennig chun king sa plantanga ná go raibh daoine géirí ní smó deisina, ní smó áisina, agus ní smó bailí amsú chun an gréasán de Chantuirí Gaeilge sa chathair a láidreú, agus go dtibhir sna LPT na eile mór hempel arin, agus na líonraí Gaeilge mór hempel arin, agus brasiad go meach anad cultúra Gaeilge in ná é sin dhéanamh agus cuidiú go mór lei sin, chun é sin a láidreú ní smó sa chathair. Agus sin an fá go hocamuid an bord stúrin sin dul le bart agus le míont an phobal tús a chur leis an bheachtas sin. Can é an scéal faoi ónid Áras nGael a chunar na Gaeilge sa chathair? Bhís an ach ó amháin braint blianta ó hen, bhís an sa níthe sa teach tearfan agus bhí sé an na ciún, an bhfuil an sóirtónid sin an na ciún an bhfuil? Well, tá an Áras an agus tá sam bhfuil seán seoíonn sin fi láthair agus ag or job. Tá achorú ag tastal go anad agus tá siad a gobar ar sin chun é sin dhéanamh. Tá an tonna tain is efficí de chuid a smó tá an agus an sin mar dútú tá an Áras ar chúl agus tá sé fós ag feimnú tá rangan na Gaeilge ar siúl ach ar nóid tá sé taine géirí eisge de amsú chun an tonna taine a chódó agus é dhéanú rugin beg níos cordú le agus níos oscailte don phobal. Ach tá sibh ag ngáileamh le Gaeilge ag glór ónad níos mó go fisiciúil díobh seo. Agus in san plantanga má rinne na daoine a bhí ghlacha pórteán, rinne sé trocht go Áras nGael agus rinne sé troch an Taibhdhearc agus gur maith an dá áit sin. Ach tá sé teoranta chamá ó hí bhí méid higlófas níanú, má jaagún an urganiv atá acu mar atá. Tá muidí cant fi bud ag an níos smú agus tá muid a cant faoi deisina agus ócáidí agus cafe agus siupaí budí gin chinál sin a bheith insan anad cultúra Gaeilge bheith an brastal dearmuid ar Gaeilgóirí na carach, muintir na Gaeltachta agus cuairteoirí a hagans go dtí an chathair go mbeitiid an úsáid a bhaint sin. Deisina go daoine óga chamá go áit le dul agus an chultúr Gaelach agus go dtibh an cheilteach beidir a bhlasa agus úsáid bhainteas agus ná meach costas mór a bant lei sin chamá, bhí sé sin táhaach, hang sé sin chun king go mór chamá. An mé áitran sin don Taibhdhearc ná an bheith siad an sé intí na gcibh go méid siad fós mar atá siad? Well, sin smína, tá agam siar an 1995 bhí tógra ag Gaillimh le Gaeilge san nám sin, bhí muidir plé leis an éile fan ceilteach agus bhí an féile pan ceilteach a bog a rá agus bhí an bord siúr rán ar intra ruda go meach chuid an rud ag an mar sinna bheith agan an Gaillimh an tamar fad. Agus sin hennig an ís go nionad siad tógra chun lár anad
don nGael agus den na Celtí a bhunna sa chathair bíon an 1995 agus ag an am sin bhí an tunna sin allmhór agus bhí cáintán faoi efigi Gaillimhe Gaeilge an Conra fiú agus an Taibhdhearc Coláiste faoi bhreat an tunna sin. Now ní is agam mé an onad cultúr Gaeilge chomór sin tá be sé seo ag brath ar an teolas sa lige thuchas amach as an staidir a dionfaí agus leúna dé feicimid sin. But na bhínta chu ruda. I mean, ag an am céanna when you gag, beidir goach Taibhdhearc eile hagan in san anad chama. Sílim ghfuil buntáiste bant le áitina mór an Taibhdhearc a bheith lonia demuid as an sráid lár. Tá siad san sin. Tá muidí a sráid chobar an níorla agus tá an chunra ar sráid damnig. Agus tá Gaillimh soch beg, tá muid scapi amach agus tá lot go goin ar na cantar sin, mar geall bhfuil muid lonias na cantar sin. Ní is agam meach an tunnachar céile amach muid dicríteach an anad mór bháin. Ní is agam ach seo an plé a bhés ar siúr mar chuid gon ábais agus gon dulchan king ar nói. Okay, Bríd, féidir na sort céimine a seo amach a hórtíú mar dheall ar an próise seo? Well, dús tá an tairnscin tuasagan ar e-tenders agus bé muid ag a ghlachar le hiartis suas go dtí an 16 go mí Ebron agus in sin tásúlagan go mrunfar an Conra hartar tús mí bhealtainna agus in sin go meach an staidir hain créantnaithe lár bhí bheanfóir. É sin a ghlacha go ngathaigh gachfud a gartúin. Is just sweet of a so tásúlagum go airóide so ámór leis agus beimiid kaint fi a rí sé Raidió mai lé. Le cúla dé, gur míle maithigi.